Rengma Naga Cultural Society atum pen chepatirpi ponsi non kevangji Phaikuni achiklo niphai 25 pen 26 nithom an apharman NGADA 2022 Rengma Naga Annual Festival kapaman ponji aphan Tirikam Amei pen kachesik pon. Karbi Anglong along kedo khaiso mate Rengma Naga akhei atum tame methang ajutang jubat kachepavirvedetji mate kacheraikomji pu aphan mathasi pining 2022 abaha aphan NGDA 2022 Rengma Naga Annual Festival kapaman ponji aphan Rengma Naga Cultural Society atum pen kachesik pon. Non kevangji Phaikuni achiklo niphai 25 pen 26 nithom an apharman lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Phangcherop Karenga Rengma arong along kepaman ponji aphan Tirikam atum pen chesik pon tanglo. Bangso ajaimek kepachun ponji aphan RNCS Tirikam Amei atum pen dode sangsi chingvai chingsai pedo pon bomlo. Bangso ajaimek kepachun ponji aphan Tirikam Amei along meiphu Khenga Rengma, chunbang Duelo Rengma lapen zonal along ameiphu chunbang lapen rong asar atum cherap cheto pedo bomsi bangso ajaimek kepachun ponji aphan chesik pon bomlo. News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live.